Wel, ni dechrau'n drwy'r godro rawn ymti 6:45 bob bore. Tra codi ymti arno di wech, mas y byn 6:45. Fel bod ni'n lle cael bethau fynd dim mor gynnar yn ni, ond weddol bach. Wel, David sy'n gwneud rhan fwyaf o'r godro yma, yn ymwedig yn y bore rhywbeth. Yn job i ni yw mynd rownd, achos mae'r dad yn ei wyniaeth lots, cadw helpu fe am 20 munud yn yr awr ar dechrau cael pethau droi, a wedyn hôl wyniaeth lots o dda rownd i cadw'r padler i fynd. Hefyd, tra bod gwertheg yn godro, mae eisiau rhoi tywod lawr yn y cubicles, fel bod da yn gallu cael tywod glân i fynd ôl i orwe ar ôl cadw nhw mas am yr hanner awr fach ar ôl godro i wneud siŵr bod blaen i tethau nhw yn cael nôl lan, a mae llai o chawns wedyn bod nhw'n mynd i pigo am y status lan. Peth gynta, mae Hedi ddwstwr mynd â'r plant i'r ysgol. Mae'n mynd â Owain a Delor gynta lawr i ddal y bus i fynd i'r ysgol uwchradd. Mae Mared yn mynd jyst cyn 9 gloch wedyn lan i'r ysgol gynradd yn Pen Parc. So unwaith mae Hedi'n nôl wedyn ar ôl y plant, mae'n dod mas a hi sy'n ffido'r lloi. Falle byddai wedi gwneud 1 neu 2 lot o lloi i ddechrau cyn boi na, ond hi sy'n ffido nhw bennaf. Dwi wedyn yn dod mewn i helpu ddi rhedeg nôl ymlaen i'r padler, jyst os oes yna broblem, neu dod â seilwair i'r lloi os oes eisiau, a ni'n dibynnu ar cydweithio eitha da yma. Na beth sydd â fi fan hyn nawr yw iogurt. Amser mae fewch yn dod â llo, ni'n cadw'r colostrum neu'r llath toro, ni'n rhoi yn yr casgen ma, a wedyn ni'n ado iogurt byw iddo fe i cael wneud iogurt culture. A na beth i ni'n ffido wedyn i'r lloi. Maen nhw'n cael hanner iogurt a hanner dŵr a naws ar ei benne. So wedyn mae hynna yn meddwl bod bob llo yn cael 4 litr bob bore a 4 litr bob nos. Amser maen nhw'n biti wythnos oed, maen nhw'n cael starter pellets. A wedyn, fel maen nhw yn tyfu, byddai yn dod mewn â blawd iddo nhw cymysgu fe gyda'r starter pellets. A fel byddan nhw'n mynd yn hynach, byddan nhw'n bita mwy o flawd, a wedyn byddai'n lleihau'r llath. Yn barod i cael wino nhw off llath yn gyfan gwbl. Ar hyn o bryd mae biti 7 yn loi fach yn pens unigol. Byddan nhw'n aros fyny tan byddan nhw biti 6 i 8 wythnos. Wedyn byddwn ni yn batio nhw, le byddwn ni'n rhoi o leia 10 i 12 o loi yn y pens mawr. Yn lle bod nhw'n cael eu llath neu iogurt trwy bwced, byddan nhw'n cael eu cafan. A wedyn byddan nhw, erbyn hynny, maen nhw'n dod yn gryf a maen nhw'n bita lot o silwair a gwellt wedi cymysgu dy gili yn barod i wino nhw off wedyn. Dwi wrth y modd gyda'r stoc ifanc. Dwi'n credu bod yna rhywbeth i wneud sy'n lot o mynedd gyda dynion. Llawer o ffermydd le mae menywod sydd yn ffido'r lloi. Mae fe siwr yn mother's instinct felly. So, ond fi'n helpu mas ar y godro a dwi'n mwynhau drwy efo tractor a bopeth, ond y lloi bach yw yn diddordeb fi. Mae eisiau tago 3 llo fenyw yna i heddi. Yr un gynta yw hon, llo 653. Llo fenyw fe? Llo fenyw, yr un nesa lan. Mae tipyn o waith papur i gael gyda magu lloi. O fewn 7 diwrnod yr 20, mae rhaid i ni apleio'n pasport i'r BCMS. Mae hynny wedyn yn meddwl bod bob tro yn cael pasport a bod yr BCMS yn gwybod ble mae lleoliad pob anifel. Reit, roedd yr ail tag yma mewn nawr. Mae hwn sawl blwyddyn nawr, mas yn gyfraith. Rhaid i bob llo cael 2 tag sy'n a gywir yr un rhif arno nhw a bod pasport wedyn yn correspondo. Mae weddol fisi arno ni amser hyn o'r flwyddyn. I ni'n lloia 1 canran o'r gwartheg yn y Gwanwyn a ni'n dechrau rheini
yn mis Chwefror. A ni'n lloiad trwy mis Chwefror a mis Mawrth a cwpl bach ar diwedd mis Ebrill. Felly lle gweld mae hon yn sal dyda llo fan hyn. Mae'n pwysio. A pwysio sy'n byd i weld yn digwydd, so disgwyl hedydd nôl y bwced i'r ddŵr nawr. Gael golchi'n law. Byddai'n mynd mewn a byddai'n tseco i weld bod popeth yn iawn. Os bydd popeth i weld yn iawn, a bod dim un rheswm pam na ddeithi allo, bydd hi'n cael bod. Ond os bydd rhywbeth yn bod, byddai'n ei trio helpu ddi. Mae rhaid wneud siŵr cyn bod ni'n dechrau tynnu bod pen yn dod gyda'r trad ni. Os gadw ni pen ar ôl, bydd problem ni. A tynnu dim bach ar tro yn gwrmod er boi cael amser i. Trad mowr da'r llo yma. So mae ni'n gweithio ni bod llo unan yn mynd i fod ni'n jwgl y seis. Mae dylai ddod ag e, mae di agor digon. Mae jyst fod yn amyneddgar nawr. A trael tynnu gyda'i contractions hun. So mae hi'n pwysio helpu prynu. Unwaith gewn i'r pen, mi ddod â ni. Gymwyll bach. Os ni ddim moyn i hwn i torri fan hyn, neu felly bydd rhaid cael lyfet. A ni i roi stitches. A falle bod ni'n gallu cael infection ar ôl un feto. A well i cymeryd amser. Cynta sy'n rhaid wneud wedyn. Mae'n siŵr bod well yn nadlu, bod yn byd yn y ffordd o ddweud fe'n nadlu. A un tric bach i wneud ni yw, eisiau bach o wellt a hala fe hwthu fel la. A ni. A ti. Good boy. Llo gwrw. A Hereford, so llo gwrw Hereford. Da iawn. Da iawn. Fi wedi cael newyddion da yma ers mis diwetha, oedd dipyn o boen mae'r diwetha o'ch chi yma, o'n i'n meddwl bod salmonella yn mynd i dorri mas yma, oedd 2 fiwch yn sal. Ond y newyddion da yw, oedd ddim salmonella ar ddim un o'n nhw, mae'r profion i gyd wedi dod yn ôl yn negatif, a rhyw virus yw e. Vet yn ffili roi fis arno fe'n iawn beth oedd yn bod â nhw, ond mae'r 2 o'n nhw wedi gwella, a panic over.